Halo Mas Bro, Bu Bro, apa kabar? Selamat datang di channel Murdacruise. Casing Mini ITX itu seru, dan yang pasti nggak makan banyak ruang ekstra. Nah, ketika kalian sedang nyari opsi solidnya, maka Tower 100 dari Thermaltake bisa jadi pilihan yang sangat nyenengin. Case ini bakal nambah estetika makin menarik, unik, plus ngebantu buat totalitas show off. Ibarat punya etalase mini yang bakal nunjukin komponen PC berharga kalian. Penasaran? Pantengin terus video ini. By the way, kita bakal ngadain giveaway kecil-kecilan nih lewat Instagram. Jadi cek detailnya di deskripsi ya. Oke, case itu sendiri hadir dengan harga sekitar 1,4 jutaan. Cukup mahal pasti. Meskipun ada beberapa pertimbangan yang bisa ngebuatnya worth buat didapetin. Kalau desain sih relatif dan bisa berbeda dengan preferensi setiap orang. Cuma overall menurut kita nyaman. Bisa pas buat dijadiin clean setup dengan desain yang kompak, rapi, dan gak ribet. Sayangnya, minus yang hadir mungkin dari finishing warna hitam yang agak tipis dan ketebalan bahan yang dirasa agak kurang dibanding rata-rata case pada harga di atas 1 jutaan. By the way, Tete sendiri nawarin dua opsi warna yang berbeda antara hitam dan putih, di mana mereka nyebutnya sebagai Snow Edition. Tower 100 juga sedikit lebih besar dibanding kebanyakan Mini ITX case. Terlebih lagi dirancang secara vertikal dengan tinggi sekitar 46 cm. Lebar maupun depth sama-sama punya ukuran 26 cm. 3 kaca temper hadir sebagai bagian buat nunjukin estetika dengan ketebalan 4 mm. Dan semuanya bisa dilepas. Cuma buat ngebuka kaca temper agak sedikit ribet, dimana kalian perlu ngebongkar dulu bagian panel atas dan perlu ekstra hati-hati.
By the way, case ini punya cooling fan 3 opsi dengan ukuran 12 cm atau 14 cm. Satu di bagian atas, satu di bagian belakang, dan satu di bagian atas PSU cover. Produsen sendiri ngasih bonus 2 fan. Setidaknya kita rasa udah mencukupi. Meskipun airflow agak sedikit unik, di mana bagian atas bakal ngeluarin udara panas dari dalam case. Sedangkan bagian samping sebagai intake. Jadi kayak efek cerebong gitu. Termasuk fitur mesh yang lengkap buat ngebantu airflow. Kompatibilitas buat komponen PC pastinya agak sedikit terbatas. Khususnya buat Mobo hingga ukuran mini ITX. Tapi kalau komponen lain bisa cukup luas. Seperti kalian bisa masang VGA dengan panjang max hingga 33 cm. Cuma perlu dicatat nih, kalau ketebalan VGA bakal ngaruh. Dan cuma bisa nampung hingga 2 slot aja. Terlebih lagi, case ini cuma punya 2 slot ekspansi. Kalian juga bisa masang air cooler dengan tinggi max hingga 19 cm. Ayo liquid cooler juga bisa kok. Cuma ukuran agak terbatas dengan radiator yang bisa dipasang 120 mm aja. Hal paling nyenenginnya, kalian masih bisa masang standar PSU dengan panjang max nyampe 18 cm. Dust filter cukup banyak, antara di bagian dalam maupun bagian bawah. Fungsinya tentu aja buat perlindungan ekstra dari debu dan punya magnet agar kalian bisa ngelepas atau masang dengan mudah. Dukungan storage nggak banyak, tapi mencukupi. Kalian bisa masang hingga 4 storage. 2 buat ukuran 2,5 inci dengan bracket di bagian samping, dan 2 buat ukuran 3,5 inci. Tapi fan bagian belakang perlu dilepas. Apa yang menarik? Port I/O lengkap banget. Karena selain punya 2 slot USB 3.0, kehadiran port USB Type-C 3.2 Gen 2 bakal jadi bonus besar buat user. Yang bahkan jarang ditawarin merek lain pada harga tersebut. Jadi makin cempulna deh case ini kalau urusan konektivitas. Buat manajemen kabel, awalnya kita pikir sih agak ribet dan susah buat ngatur. Tapi pas ngeliat bagian belakang yang luas, Tower 100 bakal bikin nyaman dan tenang buat urusan ini. Jalur buat ngatur pun udah disediain. Kabel PSU juga bakal ketutup lewat cover yang bisa dilepas atau dipasang dengan mudah. Bicara tentang proses build, case ini juga bakal mudahin semuanya. Tentu aja, Tower 100 itu punya fitur full modular, di mana kalian bisa ngelepas semua komponen case tanpa perlu proses yang ribet. Jadi buat masukin komponen PC bisa leluasa tanpa beban. Seperti masang Mobo, masang PSU, dan sebagainya. Meskipun ada aturannya, di mana kalian perlu ngebongkarnya terlebih dahulu, mulai dari bagian atas.
So, does it worth it? Tower 100 itu mungkin kelihatannya biasa, tapi setelah hasil build jadi, estetikanya dapet. Desainnya pun clean banget, plus punya ciri khas yang unik. Meskipun preferensi bisa beda-beda sih. Hal terbaiknya, kemudahan juga berlaku. Di mana case ini punya fitur modular, yang berarti kalian bisa lepas hampir setiap komponen pada case. Termasuk manajemen kabel yang sangat baik. Di sisi lain, konektivitas juga lengkap. Malahan punya port USB Type-C yang jarang ditawarin merek lain pada harga tersebut. Cuman, nilai 1,4 jutaan mungkin cukup mahal. Termasuk finishing warna hitam yang agak kurang. Termasuk bahan materi baja yang kesannya biasa. Tapi overall sih case ini recommended. Apalagi jika kalian pengen case mini yang nggak bakal makan ruang ekstra. Di sisi lain juga pengen show off komponen. Nyaman aja pas ngelihat hasil build pada case ini. Unik dan tentu aja menarik kue. Jadi itu dia ulasan singkat tentang Tower 100 dari Thermaltake. Meskipun nggak semua kami ungkap, yang pasti semoga bermanfaat. Ciao. Jangan lupa like, subscribe jika kalian suka.